Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. W tym świętym czasie oczekiwania równajmy ścieżki naszego życia, by Pan nas zastał przygotowanych na swoje przyjście. Niech się obniżą wyniosłe szczyty, niech się doliny podniosą w górę, a wszelka droga podąża prosto do swego celu. Bo już się zbliża Zbawiciel świata, przynosząc światło zbłąkanym w mroku, a każdy człowiek zobaczy Słowo wcielone dla nas. A kiedy wróci na końcu czasów, by sądzić ludzi za ich uczynki, niech Jego łaska i miłosierdzie przeważą winy. Wielbimy Ciebie, Odkupicielu, i Twego Ojca z płomiennym duchem, niech będzie chwała przez wieczność całą Najświętszej Trójcy. Amen. Ciesz się i wesel, Nowy Syjonie, bo przychodzi do Ciebie Twój Król łagodny. On przynosi zbawienie swojemu ludowi. Twoje słowo jest pochodnią dla stóp moich, Panie, i światłem na mojej ścieżce. Przysiągłem i postanawiam przestrzegać Twoich sprawiedliwych wyroków. Panie, bardzo jestem udręczony. Zachowaj mnie przy życiu, jak mi obiecałeś. Przyjmij, Panie, ofiary ust moich i naucz mnie Twoich wyroków. Moje życie jest wciąż w niebezpieczeństwie, lecz prawa Twego nie zapominam. Grzesznicy zastawili na mnie sidła, lecz nie zboczyłem od Twoich postanowień. Napomnienia Twoje są moim dziedzictwem na wieki, bo są radością mojego serca. Nakłaniam swoje serce, by wypełniało Twe ustawy na wieki i na zawsze. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Ciesz się i wesel, Nowy Syjonie, bo przychodzi do Ciebie Twój Król łagodny. On przynosi zbawienie swojemu ludowi. Wzmocnijcie obolałe ręce, nabierzcie odwagi i wołajcie: oto nasz Bóg przyjdzie, aby nas zbawić. Zachowaj mnie, Boże, bo chronię się do Ciebie. Mówię do Pana: Tyś jest Panem moim. Poza Tobą nie ma dla mnie dobra. Wzbudził On we mnie miłość przedziwną do świętych, którzy mieszkają na Jego ziemi, a wszyscy, którzy idą za obcymi bogami, pomnażają swoje udręki. Nie będę wylewał krwi w ofiarach dla nich. Nie wymówią ich imion moje wargi. Pan moim dziedzictwem i przeznaczeniem, to On mój los zabezpiecza. Sznur mierniczy szczodrze mi dział wyznaczył. Jak miłe jest dla mnie dziedzictwo moje. Błogosławię Pana, który dał mi rozsądek, bo serce napomina mnie nawet nocą. Zawsze stawiam sobie Pana przed oczy. On jest po mojej prawicy. Nic mną nie zachwieje. Dlatego cieszy się moje serce i dusza raduje. A ciało moje będzie spoczywać bezpiecznie, bo w kraju zmarłych duszy mej nie zostawisz i nie dopuścisz, bym pozostał w grobie. Ty ścieżkę życia mi ukażesz, pełnię radości przy Tobie i wieczne szczęście po Twojej prawicy. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Wzmocnijcie obolałe ręce, nabierzcie odwagi i wołajcie:
Oto nasz Bóg przyjdzie, aby nas zbawić. Prawo zostało nadane przez Mojżesza, łaska i prawda przyszły przez Jezusa Chrystusa. Chrystus nie sam siebie okrył sławą, przez to, że stał się arcykapłanem, ale uczynił to ten, który powiedział do niego: Ty jesteś moim synem, jam ciebie dziś zrodził. Za dni ciała swego, z głośnym wołaniem i płaczem, zanosił on gorące prośby i błagania do tego, który mógł go wybawić od śmierci, i został wysłuchany dzięki swej uległości. A chociaż był synem, nauczył się posłuszeństwa przez to, co wycierpiał. A gdy wszystko wykonał, stał się sprawcą wiecznego zbawienia dla wszystkich, którzy go słuchają. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Prawo zostało nadane przez Mojżesza, łaska i prawda przyszły przez Jezusa Chrystusa. Sam Bóg pokoju niech was całkowicie uświęca, aby nienaruszony duch wasz, dusza i ciało bez zarzutu zachowały się na przyjście naszego Pana, Jezusa Chrystusa. Wierny jest ten, który was wzywa. On też tego dokona. Okaż nam, Panie, miłosierdzie swoje. Okaż nam, Panie, miłosierdzie swoje. I daj nam swoje zbawienie, miłosierdzie swoje. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Okaż nam, Panie, miłosierdzie swoje. Oto posyłam mego wysłańca przed Tobą. On przygotuje Twoją drogę. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich, strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych, głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie, jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Oto posyłam mego wysłańca przed Tobą. On przygotuje Twoją drogę. Z pokorą błagajmy Chrystusa Pana, narodzonego z Maryi Dziewicy, i wołajmy do Niego. Przybądź, Panie Jezu. Jednorodzony Synu Boże, Ty masz przyjść jako pośrednik nowego przymierza. Spraw, aby świat przyjął Cię i uznał. Przybądź, Panie Jezu. Zrodzony przed wiekami przez Ojca, przyjąłeś ciało z Maryi Dziewicy. Wybaw nas od wszelkiego zepsucia ludzkiej natury. Przybądź, Panie Jezu. Będąc życiem, przyszedłeś, aby pokonać śmierć naszą. Zachowaj nas od kary wiecznej śmierci. Przybądź, Panie Jezu. W swoim miłosierdziu zawsze niosłeś ludziom ulgę w cierpieniu. Okaż nam litość, gdy przyjdziesz nas sądzić. Przybądź, Panie Jezu. Chryste Panie, Ty przez śmierć swoją przyszedłeś umarłym z pomocą. Wysłuchaj nas, gdy Cię błagamy o pokój dla zmarłych. Przybądź, Panie Jezu. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje,
bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wszechmogący i miłosierny Boże, spraw, aby troski doczesne nie przeszkadzały nam w dążeniu na spotkanie z Twoim Synem. Lecz niech nadprzyrodzona mądrość kształtuje nasze czyny i doprowadzi nas do zjednoczenia z Chrystusem, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.